وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Fatarmaic sirizor hálaka gínoré añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde 673 hijirir cuñço Armeniyar fota. Eciya Mainor doinadde fukot mazé Turus far ar Rumor bumuddó doriyar mazamazi zagagan óiye dé Rumi sultanotor dhákor bodhar. Ziyánor cóor adde morkos ókkolgín Islami hókumotolla bóli ahám ar zoruri ísafe gona za. Kiyólla bóli hoilé híyan Rumi sultanotor dorza ókkolgínolla bóli ekkán estratejik zaga accíl. Lékin kuwot adde difar hoiyek dor guzori zonor baade hé bodharganot mazé komzuri zahér óiye ar Kiristan ókkolé híyanoré kobza gorónot kamiyab óiye. Armeniyan Kiristan ókkolé uggúa tonzim banaiye, zibá néki zoldi alomi Islamor uttor bodharot mazé Solobi sultanotoré kayem gorónor zoriya boinné, zibáttun néki tamam Solobi hámla ókkolgín jari óito. Baade zará néki Islami zominor uore hámla goríbolla bóli saitó, tóile Armeni ókkolé taráre modot gorí zaitó. Ar taráre musolman ókkolor butorgo hóbor ókkolgíno zanaitó. Sirif eddúrot bos no, bólke tará Mongol ókkolóre Islami mamalek ókkolór uore hámla goríbolla bóli uskaiyó dito. Tará accíl dé Islamor sokto ducmon, zilla néki muarrikin ókkolé hoi táke. Ere Sultan Zohir Baibasor modotor honó hót no accíl. Híbaye dhoóñr uggúa fouji jomaat toiyar goijjé, zibáye néki e bottomiz Kiristan ókkolór hókumotoré gurattún háñri felai dibar entezam goijjé. Ar tañí nizor fouc ókkolóre hoiyek báge bák gorí diyé, zará néki luwa faroriyó tai gorí solat accíl, zarár samne guñrar kúrir dár ókkol buto óigil goi, tarár théngor tolor zomin ókkol hafat accíl, ar far ókkol thukura thukura wát accíl. Honó takotwala tarár muúntun thiki tái no fare, ekkánor baade ekkán cóor ókkol tarár hátot mazé fota wát accíl. Yahá tok ke tará entehá cóor foijjonto foóñiccé goi, zere néki Armeni sultanotor toktó accíl. Zohir Baibasor fouc ókkole Cícore fota goijjé ar sultanotor kurusiriyó dokól goijjé. Endilla gorí musolman ókkole ruza furaibar age age hé bodhar elakar cóor ókkolgínoré wafes firai lofélaiyé. Ar Sultan Zohir Baibase Mongol ókkol adde Solobi ókkolór dhor buli hoi lokob faiyé. Uggúa cáire cér likké dé, hé Cíc cóoror dhákor tamam cóor ókkolgíne ekzone dusára zonoré ocánti gorí hoódde, ah, zodi añárálla bóliyó Cícor dhoilla laráire gorá zaitó, zodi sultanor fouc ókkole añárár uoreyó ofadari gorító, zodi tañír suwari ókkolgíne añárár uoreyó kodomoré rakító. Samne Bosniya ar Harzogina fotar boyan loiyóre arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.